Assalamualaikum teman-teman, apa kabar semuanya? Jumpa lagi ya bersama aku Dayeli Aini di sini. Aku mau cerita teman-teman. Minggu kemarin kan aku libur ya. Nah setelah libur aku pulang itu malam hari. Nah malam hari aku pulang sampai rumah ternyata nenek aku sakit. Ama aku sakit, beliau batuk-batuk. Tapi aku rasa sih nggak apa-apa ya. Nah setelah hari itu kan hari Senin aku nggak ngerasain apa-apa sih, badan aku masih sehat-sehat aja. Dan pada waktu Senin malam, Selasanya sampai Selasa pagi sampai hari ini aku ngerasain badan aku tuh udah nggak enak teman-teman. Tenggorokan aku sakit enggak, tapi sering batuk-batuk dan di tenggorokan sini gatal sekali, tapi enggak yang sembuh gatal, batuk enggak gitu loh. Jadi enggak selalu batuk aja gitu, enggak. Nah terus dan hari ini nih, hari Rabu ini aku udah mulai hidungnya udah meler-meler. Tapi aku lihat cek suhu badan sih masih normal ya, 36 derajat Celcius. Tapi aku pengen periksa COVID-19 ini ya. Aku punya alatnya. Jadi satu kotak ini isinya 5 biji dan harganya sekitar 500 NT dengan menggunakan cempoka kita ya. Kita belinya di apotek dengan cara mengantri. Dan di dalamnya ada apa aja? Ada alat-alat ini teman-teman. Ini alat buat tusuk-tusuk hidung ya. Terus ini alat tesnya, dan ini yang untuk masukin air. Ini ada airnya kecil kayak gini nih. Nah nanti dimasukin ke dalam sini, dan setelah tusuk-tusuk hidung taruhin sini, diutek-utek, tunggu 1 menit, lalu dites ke alat ini. Oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga aja enggak ya teman-teman, cuman aku rasa sih cuacanya aja sih ya. Semoga cuaca aja sih, nggak sampai kena corona lagi, omikron lagi, kayak gitu kan. Karena kan ini cuacanya udah dari musim panas sekarang mau menjelang musim dingin lagi ya teman-teman. Jadi suasananya itu kadang dingin, kadang panas, kadang campur hujan, dan sekarang apalagi lagi banyak gempa teman-teman. Dari kemarin itu waktu aku libur itu gempa dan terus gempa. Kadang gempanya besar, kadang gempanya kecil, tapi syukur alhamdulillah sih di tempat aku masih aman, walaupun terkena goncangannya. Tapi di daerah lain teman-teman, astagfirullahaladzim, banyak bangunan yang hancur, dan ada kereta api satu yang rubuh teman-teman. Ya semoga cepat teratasin, dan kami disuruh siaga 2 ya, sekitar 72 jam atau sekitar 3 hari ini, karena kemungkinan akan ada gempa susulan. Jadi di sini ada tempatnya ya teman-teman. Ini kayaknya dicabut gini deh. Aduh, kok keras ya? Oh my god, my handphone. Selamat deh. Oke, kayak gini ya. Oke, terus kita buka ini ya. Jadi alatnya seperti ini. Oke, jadi alatnya seperti ini ya teman-teman. Bungkusnya seperti ini.
Nanti kita masukin airnya di sini dan kita lihat. Kalau garis 2 dia berarti positif, kalau garis 1 berarti aku negatif ya teman-teman. Aduh, jadi deg-degan. Terus ini airnya. Oke. Semangat, semangat, semangat. Kita coba ya. Jadi seperti ini. Oke. Oh ini masih kurang satu tusukannya teman-teman. Aduh, aku deg-degan sendiri ya. Belum pernah sih, barusan kali ini mau coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita coba. Jadi kita potong dulu ya alatnya. Oh ini bisa seperti ini ternyata. Nggak perlu gunting ternyata. Tara, ternyata seperti ini alatnya. Tuh. Aku deg-degan sekali. Mau nyobain deh. Rasanya gimana ya? Oh my god. Aku coba. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu udah dapet, rasanya geli sekali. Aduh, ikhlasnya mau keluar. Ini airnya kita potong dulu ya. Terus kita masukkan ke dalam sini. Sebentar. Kita masukkan ke dalam sini teman-teman. Kenapa airnya sangat sedikit ya? Nah, lalu udah masuk nih airnya. Sedikit banget ya airnya ya. Terus kita kobok-kobok. Kobok-kobok kayak gini teman-teman. Aku rasa udah cukup ya. Kita taruh lagi dan kita tutup seperti ini. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat hasilnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba ya teman-teman. Kita masukkan. Oh, udah habis. Ternyata airnya dikit ya. Nggak terlalu banyak. Oke. Oh my god. Oh my
positif. My God, aku sudah masukin ke sini teman-teman. Ternyata positif. Sedihnya. Oke. Mungkin memang harus istirahat. Ternyata badan gak enak itu. Ternyata kena teman-teman. Tapi aku ngerasain sih badan aku nggak ngapa-ngapa sih, nggak sakit, nggak itu, cuman kadang-kadang batuk, kadang enggak. Ya oke lah, harus istirahat. Oke, terima kasih ya buat teman-teman yang udah tonton video aku hari ini. Ternyata aku positif ya, Omicron. Sedih banget, harus istirahat. Oke. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video aku hari ini. Semoga aku cepat sembuh ya. Aku mau istirahat dulu. Ciayo, pokoknya bisa sembuh deh. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan share ke seluruh sosial media yang teman-teman punya supaya aku tetap semangat lagi bikin videonya. Daily ini always in here, menghibur teman-teman onlineku, sahabat onlineku, saudara onlineku, semuanya di sini. Oke? See you in the next my video. See you, bye bye, and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Daily ini, salam Cece Aini dari Taiwan. Bye bye. Bye.